Tu ndak bisiang kalang karuang. Ndak bisiang ka kalang karuang. Ko lah bara bulan Ucil ko? Hah? Bara bulan ni kini ko? Tigo. Tigo? Nan ketek ko? Ya. Bara pangka lu ko? Nan sikua lai? Pangka, eh? Oh. Ha. Kok nan merah mintak minum indak? Merah, wah. Auih indak? Jangan kunci auih mah tu. Oh. Daun kaman untuak ka gulai padeh. Sayur kangkuang. Ndak. Oh, barasiah dek ko sakali bisuak ko, santiang nah lai ko. Kan ko masih barasiahan sudah barambah dulu, ndak? Ha. Bah? Ha. Iyo. Bah? Ko bulan bisuak, ya, nah, sarancak untuak korban bulan bisuaknyo ko? Sarancak untuak korban, ya. Kan amuah timbak baliak mah. Saumpamo ndak lalu, nah, tu ditahan, awak ndak rugi. Sabab lah nyo lai ndak ado di kampuang. Iyo. Ha. Mancaliak di ma tibo yo, ba anu isuak, ah. Yang Indo pai jawik ikua dia, ya. Iyo. Iyo, rombongan tu baikua ya, di ujuang tigo jawik mandai tu deh. Pai dah. Iyo. Yo, mandadak-mandadak mandai tu yo. Tahun ni kan jadi tigo, kan? Senang je lah, kan? Ayo, untung-untung. Iyo. Ha. Kalau siko lah sarancak nah, mah kok nyampang, tasasak awak beko, nyo gadang. Ah, nyo lai di tapi ko, lai jalan nah rancak nyo ditampuah lai nyo. Di ma tibo ko nti. Mau korban, korban. Tapi kalau ado niat untuak mambagi tigonyo, ah, rancaklah basaba isuak ko. Yo. Nyo di ma ka bisa diputa tigo. Iyo. Angku dah tingga di ateh. Ah, salah kayo iya. Ya. Banyak. Hah? Hah? Nah, den tu dah paralu. Ah, le mano tanyo ubek ka den lagi ka den. Oh. Iya je kerja. Eh, kau masuk pintu tu, kawan, ya?